Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) mengungkapkan daftar wilayah berpotensi dilanda hujan lebat dan angin kencang pada Kamis, 28 Agustus 2025. Masyarakat diimbau tetap waspada terhadap potensi cuaca ekstrim berupa hujan sedang lebat yang dapat disertai kilat petir, angin kencang, serta gelombang laut tinggi yang berpotensi mengganggu aktivitas. Dilansir dari laman resmi, berikut ini perakiraan BMKG mengenai wilayah berpotensi hujan lebat dan angin kencang pada 28 Agustus 2025. Hujan sedang lebat. Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Jambi, Kepulauan Bangka, Belitung, Bengkulu, Jawa Tengah, di Yogyakarta, Nusa Tenggara Barat, Kalimantan Barat, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Maluku, Papua Barat Daya, Papua Barat, Papua, Papua Selatan. Hujan lebat sangat lebat. Jawa Barat, Jawa Timur, Papua Tengah, Papua Pegunungan. Angin kencang. Banten, Bengkulu, Jawa Barat, Jawa Timur, Lampung, Sulawesi Selatan. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.